Grasi yn byw mewn bwthyn o'r enw Bwlch y Cefn, a mae Bwlch y Cefn yn ymyl Ceinewydd yn Sir Geredigion. A ddim yn bell o gartra Grasi mi roedd 'na goedan yn tyfu, derwen fawr. Ac roedd pobl yr ardal yn cyfeirio at y dderwen yma fel Brenhinbren, oherwydd ei bod hi'n dderwen mor fendigedig o ysblennydd. A roedd pobl yr ardal hefyd yn ymwybodol iawn bod y tylwyth teg yn mynd a dod o'u teyrnas nhw i'n byd ni drwy'r goedan yma. Mi roedd 'na ddrws yni hi'n rhywle. Roedd pawb yn gwybod hynny. Ond doedd 'na neb wedi gweld y drws. Ond mi oedd o yno. A mi roedd Grasi'n gwybod bod 'na ddrws yn y goedan yma, achos, dach chi'n gweld, oedd Grasi ar derma da iawn iawn efo'r tylwyth teg. Nid bod hi erioed wedi gweld nhw, ond mi fydda 'na dylwythyn teg yn ymweld â Grasi bob nos. Mi fydda Grasi cyn mynd i'w gwely bob nos yn glanhau'r aelwyd ac yn tacluso ac yn twtio. A wedyn mi fydda i'n gadael pwlenad o ddŵr ar yr aelwyd er mwyn i'r tylwythyn gallu ymdrochi a molchi falle. Mi fydda i hefyd yn gadael llaeth a bara a chaws rhag ofn bod nhw eisiau bwyd. A wedyn mi fydda i'n mynd i'w gwely. A tra roedd Grasi'n cysgu, mi fydda'r tylwythyn teg yn molchi, yn bwyta ac yn yfad, ac wedyn mi fydda fo'n llnau'r tŷ yn lân. O'r top i'r gwaelod. O, braf de. Cael rhywun i llnau'ch tŷ chi tra ddach chi'n cysgu. Hmm. A wedyn, os oedd Grasi 'di gadael, dach chi'n gwybod, rhyw waith arall, dudwch bod gen i ryw waith gwnïo eisiau ei orffan, neu chydig o wy ar ei hanner, neu bach o nyddu, fydda'r cyfan 'di cael ei wneud erbyn y bore. A hefyd de, mi roedd y tylwyth teg yn gadael tamad bach o arian ar y pentan, ar y silff ben tân, i Grasi. Ac mi fyddai hi'n cael hwnnw bob bore, ac yn ei roid o mewn bocs bach yn ei chwpwr. Ac felly y bu. Y tylwyth teg yn helpu Grasi, a Grasi'n helpu'r tylwyth teg. Ond doedd Grasi rioed 'di gweld y tylwythyn teg. Tan un noson. A hitha'n chwyrnu cysgu yn ei gwely, dyma Grasi'n deffro yn sydyn yn ganol y nos. A clywed sŵn Sŵn cerddoriaeth hudol, sŵn miwsig hapus yn dod o'r stafell fyw. A dyma hi'n codi'n dawel bach bach. A dyma hi'n mynd at dwll y clo, a dyma hi'n sbecian drwy dwll y clo. Oedd hi'n methu credu be oedd hi'n weld. Yno yn ei stafell fyw hi de. Mi o' 'na un dwsin, os nad mwy, o bobol bach yn dawnsio rownd y lle yn bob man ac yn cael hwyl mawr, ac oedden nhw'n dawnsio i fiwsig pib. Ac mi 'na yr pibydd oedd yn chwarae'r bib, ynde, wedi wisgo mewn gwyrdd i gyd, ac oedd genno fo farf hir laes, a gwallt gwyn at ei sgwydda, a chlustia mwya welsoch chi erioed, oedden nhw'n reit debyg i glustia mochyn. Ond do, oedd o'n gallu chwarae'r bib. Ac fel oedd o yn chwarae, roedd y pobl bach eraill 'ma'n dawnsio. Y tylwyth teg yn dawnsio dros y lle. Ond dyma yr pibydd yn dechrau chwarae'r alaw yn gynt ac yn gynt ac yn gynt, nes oedd y bobl bach 'ma'n dechrau mynd allan o wynt, ac oedden nhw'n gweiddi, Sgilti, Sgilti, arafa! O, Sgilti bach, plîs! Ond doedd Sgilti ddim yn arafu. Oedd o'n dal i chwarae lalaw yn gynt ac yn gynt ac yn gynt, nes oedd yr tylwyth teg 'ma i gyd allan o wynt yn diwedd, ac yn cwmpo'r ben ei gilydd ac yn chwerthin dros y lle. Ac wch chi be? Oedd Grasi'n ffeindio'r peth mor ddoniol, ddaru anghofio bod yn dawel, a mi chwerthodd hitha! A dyma'r tylwyth teg i gyd yn troi i sbio ar ddrws llofft Grasi. A dyma nhw'n gweld 'i llygad hi yn sbïo drwy dwll y clo. A dyma nhw'n sgrialu allan o'r tŷ, un ar ôl y llall, i ffwrdd â nhw. A Sgilti oedd yr ola i adal, a'r bib yn 'i geg. A dyna lle roedd Grasi'n trio dal i fyny efo nhw, yn ei choban, yn ei gwn nos, yn rhedeg ar draws y caeau. A mi gollodd nhw i gyd. Ond wedyn mi welodd o. Mi welodd i Sgilti yn rhedeg i fyny canghenna'r goedan y dderwen. Mor ysgafn a phluan. Oedd o'n edrych yn union fel wiwer i chi, a doedd 'na ddim deilen yn crynu ar yr un gangen wrth iddo fo gamu a llamu o un i'r llall. Ath Grasi adra. Oedd hi reit hapus bod hi wedi gweld y tylwyth teg. Ond ddaru nhw rioed alw heibio'i thŷ hi ar ôl hynny. Oedd hi'n gor'o' llnau'r tŷ ei hun, cofiwch, a gwneud ei gwnïo, a'i gweu, a'i nyddu. Ond weithia', mi fydda Grasi yn cael cip o sgilti yn neidio o gangen i gangen yn y coed. Ac mi oedd hi'n deud wrth pobl. Ac oedd pobl 'di dechrau cyfeirio at Sgilti fatha Sgilti ysgafndroed. Rwan mae'r stori yna yn dod o'r llyfr arbennig yma. Casgliad o chwedlau newydd gan Meira Evans. Mi gyhoeddwyd o Ymhell bell yn ôl. Ond mae 'na lot ohonyn nhw'n newydd i mi.